Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini Mak Bangkeh basamo rombongan, yaitu di daerah Tanjuang Balik, Kabupaten Solok. Tantang baburu alek bisuak dunsanak, tampaknyo ateh sakato jadi sapakek lalu. Bak kecek urang tu, yo sarumpun bak aua, sakabek bak sapu, yo. Memang kompak tampaknyo masyarakat kito. Ruponyo kini dunsanak alah siap sadolahnyo, alah ampia siap dunsanak mamasang spanduk. Ko spanduk-spanduk dunsanak kito yang telah dipasang dunsanak yo di daerah di Tanjuang Balik. Tampaknyo yo dunsanak yo sabana kompak. Ko spanduk-spanduk dunsanak kito tu dunsanak yo. Mantap. Ah, nyo bitu. Dari tadi kami lah panek batong royong. Yo sakato jadi sapakek lalu kan bitu. Jadi dek kompaknyo masyarakat kito taroyong tadi, indak ado nan tajadi miang lah. Kini lah tibo pulo nan kacang miang. Nan panyakiknyo, nan panyakiknyo lah tibo. Dek gara-gara iko tibo musibah gadang. Awak nan ka lalok tanyambu denyo. Oi, tibo kawan tibo, kacang dia buciak dalam bariuk tu baralah kawan jak tu. Kata urang Saudi, itu mangko kawan elok kawan je, Den. Kawan mangecek si kapalo ni kosong tu, cana kosong ni si kapalo tu. Bukan mangecek kapalo kawan kosong, indak dah. Dunsanak kosong indak, cuma tolong deh, jangan ciek-ciek deh, kato bajawek dayuang basambuik deh. Bako kito manabang manimbalam, mukua samo panjang, manimbang samo barek. Kan bitu, bitu. Ah, jadi masalahnyo bitu. Bukan mangecek kapalo kosong, indak. Kami dek arek jo Datuak ko ah. Kito ka madon baburu, lai ka sapakek kito, lai ka tibo nan taroyong, lai. Kalau baburu sapakek. Yo, danga dulu. Kalau kapalo kosong tadi. Nah, indak, danga dulu, nah, tu. Indak, ko kami dek arek jo Datuak. Wah, ko Mak Sarambai ado oke, kuah. Dek arek jo Datuak biko caritonyo, danga ciek-ciek deh. Kami sasakik sapanangguangan. Ibaraik kito ado baju, ado sarawa. Kan bitu kito bakawan basamo. Indak, danga dulu. Ado badan, ado kapalo. Ado badan, ado kapalo. Jadi, dek karano kawan sakik. Nah, den tanyo, di sabalun ado rapek dulu awak ka madon buru, Mak Bangkeh, kan bitu, Jan? Iyo. Jadi, kok iyo bitu, jan lupo si kacang kawan ambo, kan bitu. Iyo. Tau-taunyo iyo bak mamandian baruak, tapi mandanga informasi baso si kacang sakik. Iyo. Dek arek banyak pitih Datuak, Datuak bawo nyo ko ka dotor. Iyo. Setelah nyo pareso di dotor, limpo sehat, jantuang sehat, pandang mato sehat, badan, talingo nyariang. Talingo nyariang. Utak dak ado. Ndak, Lun. Sudah tu, limpo jarabu sehat sadoalahnyo. Pareso getaran darahnyo sadonyo, jantuangnyo, nadinyo sehat. Cuma kan nyo kan juo Datuak jo dokter jo Mak Bangkeh. Bakeceknyo, apa nan sabananyo panyakik kawan awak kan itu. Nyo jawek dek dokter. Ini otaknya yang nggak ada, caknyo kan, salah sampai sadonyo sehat. Sudah tu ndak sanang Mak Bangkeh dah. Mak Bangkeh bawo nyo ka dukun kampuang. Kecek dukun kampuang bali ayam biriang. Lah babalilah ayam biriang. Pareso kaki sehat, limpo sehat, jantuang sehat, mato sehat, sadonyo sehat. Cuma, kan ndak berang Mak Bangkeh kecek dukun kampuang kan. Apa panyakiknyo kecek setelah nyo bitu nah? Huh. Apa panyakiknyo kecek setelah nyo bitu ndak dek dukun kampuang. Iko banak nan ndak ado ngamak. Ndak ado banak. Ciri-ciri urang ndak ado banak. Jadi di wakatu pareso itu, Dipareso sarupo iko, berarti lai tumbuah se iko, berarti sehat banak di dalam. Tapi dipareso sarupo iko, ah, yo ndak ado banak lai dah. Nah, ndak ado banak lai dah. Ah, ko contohnyo. Ah, ciri-cirinyo. Yo, betul, betul. Ah, untuk salanjutnyo, kito bagurau sambia makonten dah. Bagurau tenda tu acara alek di Tanjuang Balik tu sanak. Kecamatan. Kecamatan Sapuluah Koto di Ateh. Sapuluah Koto di Ateh. Kabupaten Solok. Kabupaten Solok. Ah, kito goro tadi dunsanak. Ah, jadi lah siap dunsanak. Tingga kedatangan tamu kito lai. Baitu pulo. Jo hari pelaksanaan. Iyo, jo hari pelaksanaan. Kok ado tagisia jak ka naiak, talantuang jak ka turun, maklumlah. Bak kecek urang, kok gadang kan iyolah gadang, gadang badan karano umua, tinggi rueh karano buku, subur barabuang katimbunan. Aka pendek, pandapek kurang, ilimu jauah sakali. Jokok tadorong kato mangatokan, talompek muluik mangecekkan, rila jo maaf banyak-banyak nan ka dimintak kapado dunsanak nan banyak. Baitu juo dan sekian dan terima kasih serta diakhiri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.